Engka tau anakna metta makawing aja nokoro. Meki mappatettong bola aja nokoro. Rabu terakhir di bulan Safar. Dena iya manenna Araba. Hanya di bulan Safar. Makkeda Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi, iyanaro Rabu paccappurenna uleng Safar, onronna napaturungi Puang Allah Ta'ala abalae pole ko Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Siaga eganna? 320 sebbu lalenna sitaungnge turun di bulan Safar itu di Rabu terakhir. Iyana riaseng cappu Araba. Jadi, dia pada-pada. Begitu juga dengan tempat. Engka to onrong itu memang istimewa. Kemudian juga dengan keadaan sibawa wettu. Engka to wettu-wettu istimewa. Jadi, ya, ko engka tau makkeda semua sama, itu keliru. Karena dia tidak memahami berbagai macam hadis dan berbagai macam penjelasan ulama. Narimakkuannanaro, nasaba iya pengajiatta sebenarnya adalah pengajian dalam rangka 10 Muharram. Perlu kusampaikan lebih dulu makkeda, iyaro sitongenna peristiwa 10 Muharram, engka dua tellu tau panrita patafsir, dia mengkaitkan sibawa ayat yang di dalam Al-Quran ketika Allah mengatakan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wal fajr wa layalin ashr." Wa layalin ashr itu adalah 10 pertama, 10 terakhir bulan Ramadan. Itu mulia karena ada Lailatul Qadar. Yang kedua, 10 pertama bulan Zulhijjah. Nasaba okkoro engka 9 Muharram. 9 Zulhijjah, itu hari Arafah. Kemudian ada 10 pertama bulan Muharram. Di situ mulia karena ada hari Asyura. Jadi, ini istimewa. Makanya, iya ko lalenna sitaungnge, engka eppa uleng yang dimaksud dengan bulan haram. Iyaro 12 uleng, engka ciddi uleng istimewa dari empat bulan haram adalah bulan Ramadan. Selainna iyaro, ilalenna bulan Ramadan engka siddi wenni, itulah malam Lailatul Qadar. Kemudian, lalenna sitaungnge 360 esso, engka to wenni istimewa. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Jumat setiap pekan. Jadi, itu istimewa. Makanya narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam nasihat hadisna makkeda, ada malam yang Allah membuka pintu langit. Jadi, engka tu wenni nabuka pintunna langina Puang Allah Ta'ala. Di langit itu kan ada tujuh lapis. Engka tau milorong hanya sampai langit pertama, tidak sampai tembus ke langit ketujuh. Tapi engka nengka wettu, memang Puang Allah Ta'ala nabuka pintunna langi, tidak tertutup. Apa iya tu buka pintunna langi, salah satunya adalah salawat. Iyanatu nakkeda Nabitta, degaga paddoangeng lettu ko Puang Allah Ta'ala, narekko de nasalawat lelo ko ria, karena pintu langit tidak terbuka. Tapi engka nengka wettu kita tidak bersalawat, tetap pintu langit sudah terbuka. Itu tadi malam 1 Rajab. Jadi, iya ko meki milorong, wenni siddinna Rajab tonri milorong. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, pattengngana uleng Sya'ban. Kemudian yang ketiga, malam 9 Zulhijjah, ini sudah lewat. Malam 10 Zulhijjah, itu hanya lebaran Idul Adha. Kemudian malam 1 Syawal, itu adalah perang Idul Fitri. Dan malam Jumat setiap pekannya. Jadi, iyanaro wenni, makkeda Nabitta, nabuka pintunna langina Puang Allah Ta'ala. Tidak tertutup sampai pagi. Mappammula labunna matanna essoe, natabbuka pintunna langie, nanti tertutup pada saat matahari itu terbit. Iyanatu nakkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura, narekko engka tau de natinro ko tu ennengnge wenni. De natinro mappammula mangaribi lettu subuh, makkasiwiang matteru. Mangaji, massikkiri, tafakkoro, alena ri bawang. Yang penting beribadah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Iya ko nulle pannennungeng iyatu selama 1 tahun, de natinro ko tu ennengnge wenni, makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Iya ko iya tu tau mate, tadde ucuna ko kuburu. Itu langsung hilang kalau sudah dimasukkan ke dalam lahat. Termasuk gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, itu langsung hilang di kuburan. Nasaba itu pasulu gurutta Kiai Badruddin Sukkar almarhum almaghfurlah. Dia adalah pimpinan pondok yang saya tempati. Sekaligus beliau adalah orang tua angkat saya karena beliau yang sekolahkan dari lepas di pondok sampai selesai di Makassar. Jadi, biasanya tu tanya makkeda, aga keistimewaanna gurutta wettunna mate. Nah, saya tu gurutta wali memang tu. Pas pura ubaca wajana pappasuru palennai, depa bukkai passio pawaluna, na tadde memang nisa. Lo bukkai ro passio pawaluna, apa mani laleng. De metto na gaga tau. Sappuri pawaluna layawa de gaga sa. Jadi hanya menyuruh untuk ditimbun, nasaba de metto ni gaga. Dan ternyata memang amalanna gurutta itu luar biasa. Itu ampai makkeda tau panrita, iya melo ko tembus iyaro yasengnge waliullah, amalkan pada 6 malam ini, jangan tidur. Akkasiwiang ko matteru, nadapi subuh. Tapi ini pakkatoppai maderri ki malasau. Pak de to matinro lettu ele. Utamanya banyak lemper. Makanya beberapa kali ulama kita itu tidak keluar khutbah Jumat. Dan beberapa ulama memang itu yang ulama khas itu tidak keluar khutbah Jumat. Sebab memang itu. Jadi, itu agak berat. Tapi di sisi atau mulai pandangan itu luar biasa. Kemudian, ini 6 malam. Jadi, itu diistimewakan oleh Allah. Jadi, ko to melo mabbicara wettu ro, makanya tu ko nyalleppareng sitongenna, idi maddojamuki ko nyalleppareng mabburasa. Ya, mana sumanu. Mestinya itu dilakukan adalah ibadah. Tapi makanya to panrita ya, ko de mulle maddojangi lettu ele, begadang addoja bawang, kega kan mulle. Ya, ko tette 10 matinro, tette 10 tona. Yang penting engkau, istilahnya yang penting ya ruannie tidak mengisi sesuai dengan kemampuan. Pasti ada keberkahan dari Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Jadi, ini penting saya sampaikan, narekko tadapi ya. Kemudian, engkana makkedaka 10 pertama bulan Zulhijjah dan 10 pertama bulan Muharram. Iyaro 10 pammulanna uleng Muharram, sitongenna itu mulia karena ada 10 Muharram ini adalah hari Asyura. Iya hari Asyura sitongenna hari raya, bukan hari raya salat. Tania hari raya sempajang. Tapi di sini adalah hari raya kemenangan sekaligus sedekah. Jadi tania tu hari raya sempajang, makanya degaga yaseng sempajang salat 10 Muharram. Dan yang ada itu sedekah di 10 Muharram dan puasa. Jadi hari raya kemenangan. Nasaba Nabi Isa itu diangkat ke langit itu juga di 10 Muharram. Kemudian natujuti 10 Muharram Nabi Idris itu diangkat ke langit. Kemudian hujan pertama, menurut riwayat dalam Risalah Ibnu Khaldun, bosi pammulang ko lino itu di 10 Muharram. Nabi Yusuf dikeluarkan dari penjara itu 10 Muharram. Nabi Nuh sandar perahunya setelah terjadi tsunami itu di 10 Muharram. Di Bukit Siat ya, di Bukit Siat. Kemudian Nabi Musa ini diselamatkan juga di 10 Muharram. Nabi Yunus itu dikeluarkan dari perut ikan itu juga di 10 Muharram. Jadi ya 10 Muharram memangnya sitongenna adalah hari kemenangan. Jadi hari kemenangan. Makanya Rasulullah itu berpuasa untuk sebagai tanda kesyukuran. Karena memang Nabitta ya ko syukuri mappuasa. Ya tosi di kota syukura manre. Jadi, ya. Rata-rata kalau syukuran itu kan makan. Ko Nabitta bersyukur karena hari kelahirannya hari Senin, mappuasa Senin. Hari Senin wahyu pertama turun, makanya Nabi juga puasa di hari Senin. Sebagai tanda kesyukuran. Jadi, kemudian para nabi diselamatkan, Nabi puasa. Nah, cuma sahabat kan sempat sedikit protes. Iyanatu appai 9 Muharram, kita juga disunahkan puasa, namanya puasa Tasu'a. Untuk membedakan. Tapi sitongenna makkeda to panrita, namo de' namo 10-na. Namo ko 9-na, namo ko 11. Narekko de' tappuasai ko 9-na, 11, yang penting to beda. Nah, itu ada juga mengatakan tidak. Nah, makanya Nabitta, iya ko malampe suga, kudapi tau pemang, wappuasa tia 9-na. De' nakkeda wappuasa tia 11. Jadi 9-na mi napau. Makanya ulama kita yang mengambil makna hadis, teks hadis berarti 9 Muharram. Puasa ini namanya dengan puasa Tasu'a. Iya ko mengambil makna hadis, tujuan hadis makkeda Nabitta untuk membedakan. Yang penting de' to pada. Jadi iya ko de' puasa ko 9-na, ko 11. Nah, itu yang mengambil makna hadis. Sehingga ada dua pendapat. Kemudian, iya 10 Muharram ni, iya puasa ni pada naik, makkeda Nabitta, Allah menghapuskan dosanya selama 1 tahun. Jadi puasa 10-na Muharram itu sitaung dosa lega. Jadi iyaro mappammulai dosata Muharram, 10 Muharram labe'e, tahun 1443 Hijriah, itu pura nasussuni Puang Allah Ta'ala dengan puasa di 10 Muharram. Iyaro kelebihan. Iyanaro maponco umuru'e, tapi mabarakka, nasaba sitaung isussu dosa. Kemudian, iya nasuroki Nabitta, nasuroki mappuasa, yang kedua massidekka. Massidekka. Utamanya massidekka anre. Termasuk Nabitta nasuroki tambaiwi balancana makkunrai. Ya. Bene. Apa ini? Mario ibu gue. Tradisi ulama kita itu di 10 Muharram membagi-bagikan uang kepada anak-anak. Bagi-bagi atau kita Sayyid Abdul Malik Al-Mursi, narapi makkeda siapa yang memudahkan rezekinya di 10 Muharram bersedekah, maka 1 tahun kemudian itu Allah akan memudahkan rezeki. Sigangka sitaung tu nalomoi Puang Allah Ta'ala dari itu keistimewaannya di sini di 10 Muharram. Jadi, ko nappaki matu rewe' melo maliweng baineta, maliweng itu 10 di sini. Jadi, itu. Kemudian, iya ini tradisi ta ko 10 Muharram, engka mappeca. Jadi, mabbubur pitu rupa. Engka tau makkeda degaga dasarna. Dega haddese'na pura ko Nabitta, tapi pura ko Nabi Nuh. Tania haddese' pura ko Nabitta, tapi peca pitu rupa pura ko Nabi Nuh. Apa iyaro Nabi Nuh, Pak, sandang lopinna pada 10 Muharram, itu pitu rupa memang to anre nabawa ko lopinna itu atas perintah Allah. Kada iya na anre mupenre. Pitu rupa anre napenre untuk wawanna, wettunna tella lino. Naumpas 10 Muharram nasandang lopinna, cedde maneng mani anrena. Pada di makkeda silitere mani werrekna, silitere mani gandumna, silitere makkoro, tapi pitu rupa anre. Iyanaro millau do, millau ko Puang Allah Ta'ala supaya ipaggenna iyaro anrewe, nasaba liwa egana tau manre na cedde mani. Engka to kokorangnge tu tellu lappana, iyanaro najeppu i Nabi Nuh, nakemmo inappa nabaca iyaro. Iyanatu nala pakeang tau panrita jolo, ko memang panre na mega tamunna na cedde mi agaganna. De to nacappu, de na cappu. Istilahnya, de na cappu, yang penting idi sajiangngi tau. De na cappu. Anu lappa tapi jawab Pak Guru ni. Masih gini, masih gini. Kemudian turunlah perintah melalui malaikat itu podangi Nabi Nuh makkeda, pasigaru iyatu anrewe munasui pegeng wae. Perbanyak anre. Iya nengka gaga inasu na cedde werre'na na mega wae na tette cedde. Iyanatu ampai mappeca. Magi na pitu rupa karena memang tujuh macam makanan yang dia gabungkan. Nasaba tau mapeddina, dena lebbi lima to. Makkitu sitongenna. Jadi iyaro mappeja itu rupai de disuroki. De, isuromi mappanre. Apakah hadis Nabi Dawud, alena pangulutta Abu Dawud makkeda, nanigi-nigi tau mappanre ko 10-na Muharram, padai ko napanre sininna ummakku mappammulai umma pammulangnge lettu cappa. Iyaro appalanna. Iyanatu ampai tau panritae yolo de napatadde iya peca pitu rupae. Magai, naseng cocokni, suro bani mappeca. Apa iyaro peca e cedde modalana. Cedde modalana. Iya nengka kaluku sibatu, golla cella dua batu, nappa werrang sitengnga litere, lima tau de napura iya tu. Nah, iyanaro ampai makkeda appeca ko mage nasaba iyaro peca e de nasiaga modalana nawedding mappanre. Tapi iya idi tau sogi aja na tappeca, appanreki. Amina to tau sogi kacucu tu pa mappeca. Ede, ko maknana iya dame melo yala, nasaba iyaro parenta e, tania parenta mappeca, parenta mappanre. Nah, sibawa parenta mappuasa. Jadi appuasaki nappa mappanre. De nakkeda appuasaki tappeca. De. Cuma iyaro peca e nasaba cedde modalana, tau panritae yolo de namelo mabangkang masyarakat e, makkeda marejjing nasaba de napada-pada maneng kemampuanna tauwe, sehingga iyaro mappeca e napalama mupa. Iyanatu dasarna. Tapahang ya? Jadi, Pak, engka to tau pasala, Pak, de napahang. Hukum lo monro. Kemudian, aga biasa ini digoto. Maroami to ko pasai mabbu plastik. Passero, pattapi, passerring, perlu sampaikan. Tapi aja salah paham. Pak, pura baca, pura baca ko kita. Dan saya mengatakan ini bukan hadis. Hanya ulama yang diberikan pandangan tembus, tembus kalbunya sehingga bisa mengetahui sesuatu. Makkui. Iya ko engka tau melli passerring okko 10-na Muharram. Passerring. Na iya tu passerringnge napasanre okko pittunna, napangolo yase iyaro passerrinna. Iya ko passerring gemma-gemma na ipangolo yase, iya ko passerring gigi pangolo yase gigi. Tapi okko pittu ipasanre. Iya ko engka panga, de nulle palai. Namu paremma aga napake, de nulle paremma kita ketua. Jadi menanre paremma. Jadi itu ampai tau panrita passerringnge nanti 10 Muharram de napake, nagattung tu kusadena tengah. Iya mi ko memang tinro napasanre. Iya? Maki, dena pake untuk masyarakat. Itu saya pernah baca di dalam kitab bahwasanya banyak sapu yang dibeli, yang disandarkan di daun pintu menghadap ke atas, namu maddissengeng aga napake tadi paremma itu tidak. Itu bukan hadis. Maka agama itu bukan hadis tadi. Tanya hadis. Perkataan ulama. Ulama hikmah. Kemudian iya tu situ passero e, iba napacuru. Napacuru ko bempana, nappa natutu. De tosi nakennai paddissengeng makalele to. Iya ko engka paddissengeng nakkiringa tellu de nulle, de nakennai to ketu bola. Makkeda iya ko lele silele iya tu lasa-lasa silelewe, de nakennai to ketu bola. Itu barakatnya. Iya tosi tu ko pattapinna, iya ko engka tau nasukku kalimbau. Biasa ki makkeda to? Nah, laipoppangi iya tu pattapi, nappa ibappa passerring atau ibappa Maddupa-dupang. Jadi, cuma makkokkoe, mega to terkecoh. Kadang hikmah dianggap tasawuf. Nah, ini jadi masalah. Mega to passulappi naseng ulama. Itu, Pak. Jadi ini bahaya, banyak sekali. Saya baca itu hasil muktamar Nahdlatul Ulama di Bahtsul Masail tentang tarekat-tarekat muktabarah itu memang hati-hati. Pak, makkokkoe pede mega tu, pede mega sanro massompo, mega di sanro massabung. Massabung make ke batu. Nangkalinga siddi, ternyata tau lo masih lo tidak boleh. Jadi, kemudian, iya na 10 Muharram ini kita ambil sebagai kegembiraan, kemenangan. Jadi memang naipilih Puang Allah Ta'ala ya 10 Muharram ini sebagai hari istimewa untuk Nabi dan Rasul. Iya, dia sampai makkada, iya, kok gaga mita pammulai, kok seorang yang Makanya, cuma kan ini karena masyarakat tak masalah. Esso aja di umur di Muharram masih meja. Nakkaseng tau masih. Betul? Esso Sattu nomor, isinna Sattu di nolai. Tapi pemimpin rek makan esso Sattu na jokka, jokka mui. Iya. De nolai ro, naseng maja. Padahal itu tidak. Memang engka ko kitabna Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkada essoe mi najello. Rabu terakhir bulan Safar. Di Araba paccappureng, makkedaki dicappu Araba, okko uleng Safar, uleng Safar. Rabu terakhir bulan Safar itu orang Jawa mengatakan Rabu Akesan. Oh, Jawa, makanya Rabu Akesan. Itu aja tengok jam-jaman, termasuk aja tempat putih. Ketona tapi tak kawin aja nokor. Meki mappatetto bola aja nokor. Rabu terakhir di bulan Safar. Dena iya mana Araba. Hanya di bulan Safar. Makanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi, iyanaro Rabu paccappurenna uleng Safar, onronna napaturungi Puang Allah Ta'ala abalae pole ko Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Siaga eganna? 320 sebbu dalam sitaungnge turun di bulan Safar itu di Rabu terakhir. Iyana riaseng cappu Araba. Tapi hanya di bulan Safar. Dena yang mana ulangi. Iyo pi iya sengi cappu Araba, ina iyana cappa na Araba ulang iya sengi cappu Araba, majama sitaungnge. Padahal hanya di bulan Safar. Itu pun bukan harinya yang jadi, tania essona maja. Cuma iyaro wettue turungi, napaturungi Puang Allah Ta'ala bala. Jadi tania esso maja, pada ko engka kaca, laipatamai anggoro. Tania kaca masalah, anggoro e ditamai okkoro. Tapaham ya? Jadi tania iyaro cappu Arabae maja, tania keadaannya iyaro wettue. Nah, itu perlu tapaham. Jadi tu nangka tau salah-salah batena. Apa nasai maja esso, tania esso maja. Pada ko engka laleng, lalu ko engka sumi mananolo rumah kesakka. Ina iyana lalo, tattaki lalu. Makkedani tu maja laleng iyaro, tania laleng maja, iya dia rosi maja. Parellu ke nasaba keadaanna gitu. Makkiro, jadi pun itu nanti kita tahu salah paham. Essoe naseng maja, wettue naseng maja, tidak. Karena ada keadaan pada waktu itu yang menyebabkan lebih baik menghindar. Makkiro, kan itu namutlak keturunakan musibah. Cuma wettunna minno abalae, iya meloe berlaku selama 1 tahun, itu diturunkan di Rabu terakhir bulan Safar. Yopi di tongalotta na pukul ratai, pokokna sininna cappu Arabae, majamang. Kamu, makkadaka ya, kemungkinan de napala. Kemungkinan de napala, nakkeda ulengnga, apa siro, yo makkada sininna cappu Arabae, hai, manessani natuju. Kan makkiro kemungkinan di situ. Sehingga mereka hanya pukul rata. Jadi ini penting. Bukan deto gaga larang ko hadis makkedai mappabotting, makkedai okkoro wettue noi seko abala. 320 sebbu musibah diturunkan dari langit. Di Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Dan itu tidak berlaku selama 1 tahun. Makanya dari suruh baca Yasin angka tellu. Maghrib itu untuk tolak bala. Supaya de' nakennai lasa dalam 1 tahun. Semua musibah, penyakit akan turun di situ. Itu Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi, ini penting sampaikan supaya jangan salah paham. Nah, kemudian, lalenna 24 jam, engka to tu wettu napitte Puang Allah Ta'ala, ada waktu, wabil ashari hum yastaghfirun. Puang Allah Ta'ala rampi, wabil ashari, dan di waktu sahar, hum yastaghfirun. Hendaknya kalian beristighfar. Jadi, asa sahara, Pak. Biasanya sahara 10 menit melo natama subuh. Iyanatu ampe makkedaki makan sahur, makan di waktu sahara. Makan sahur asenna. Tapi siapa yang tanda subuh? Hah? Manre tengah benni biasanya itu. Iya, ko sahur itu 10 menit sebelum subuh. 10 menit, kita biasa sahara. Dan itu ya, wabil ashari hum yastaghfirun. Iyanatu nakkeda Nabitta, akhirkan sahurmu. Jadi, apa yang Pak Korama lagi, imsak kita wena peka manre. Iyana imsak, manre na. Tapi de' napada di makan manre nanre. Tapi apa anre mungkin nanre, tapi aja taniakan di makan sahur, manre bawani, dan ke messo. Iya ko messoni, iya ko imsakni, atau mitau ki manre ko imsai, 2 menit sebelum imsak, ya alani karoma sibatu sibawa wae putih, taniakan di sahur. Selain waktu yang kita dapat, juga makanannya sunnah makan sahur dengan kurma. Makkiro. Jadi, de' niakkalangi agamae, cuma kita mengambil sunnahnya. Jadi, ko nappaki melo manre ko imsai, de' sigalusuki. Apa iya imsak di Indonesia, de' napada Mesir sibawa Mekah. Iya ko makkeda-keda imsak, passubu toni tu. Yo pidi de'. Itu ampai ara'e macai ko makkeda ko imsak lagi mopa manre di macaina. Nasaba ini fatwa sesat. Nasaba iya ko kamponna ko imsak masuk subuh. Jadi imsak ke 10 menit sebelum tamana subuh imsak ni. Mate nasaba macapa ogi. Maderri imsak itu lima tambah mopa. Makkiro. Nappa dinanre. Iya rae karoma. Iya namacawe wette tappa natipatama baju sumpana nalakkai batunna nakote nappa hidup selesai. Yo mui koto saji dai nulle cica teppaku sumpana. Edo ya, makkiro yampai ulama kita memberi jeda. Istilahnya lampu kuning, tania lampu merah. Kiro? Jadi itu ko imsak itu bagi mau pemanre. Nah, iya di ko iya tu nakkeda kita ya ko bangi Bilal, wedding mopa manre, tapi ya ko bangi Ummi Maktum, pappisau, karena itu sudah tanda masuknya waktu subuh. Di wettunna lagi Nabitta nappa Ummi Maktum, ya Ummi Maktum tau buta. Iya ko bangi Bilal, istilahnya, ya ko bangi Bilal, wedding mopi manre. Tapi ya ko Ummi Maktum napappisau. Nasaba Ummi Maktum tau buta, de' namakkeda disuro. Jadi, makkomentari, jadi informasi naleng Nabitta, itulah yang berlaku untuk imsak. Nah, makkiro. Jadi, mesti tapahami supaya karo makkiro. Nah, iya tona tu wettu makajala, wabil ashari, Puang Allah Ta'ala metto milaui. Pada pura-pura ikadawe atakku, iya wettuwe istighfar ko. Nah, iya ko Puang Allah Ta'ala milaui pasti natarima. Pada ko Pak Bupati nilai makkeda lao ko kantoro ko tette 4, boleh ko bantuan. Iya ko lao kita tette 4, tetap engka daleki, mati alena metto janjiki. Iya ni ko tette 2 taro daleki aleki. Makko mabitu ko istighfar ki, selain dari itu, boleh jadi diterima, boleh jadi tidak. Tapi iya ko kiro wettunna ko Puang Allah Ta'ala bila pasti natarima. Nah, iyanatu 10 menit ero nattama subuh, onrong makajala tonroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala namelo, idi na nasuro, takku istighfar. Istighfar. Jadi alena namelo. Nah, iko meki ditarima istighfar, tak korto. 10 menit sebelum subuh. Itu bagus sekali. Dia nak salawat nanti ke masjid, dia azan subuh itu makajala. Oke, pada dia sampai bapak tidur pun. Jadi, biasanya, sebab istirahat terus sampai tahajud. Okko tu onrong agi makajala dibaca, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Atau meki makanja ladde, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Hah? Amin. Tidak bayar? Wah, masalah ini. Iyanaro istighfar yaseng sayyidul istighfar, pangulunna istighfar. Iyana paddoangeng paterri ibellisi gangka moro matanna naseng Nabitta. Bengkak matanya menangis. Magi namoro matanna ibellisi terri, makkeda degaga agaga napaturung Puang Allah Ta'ala dari Nabi sebelumnya sampai Muhammad, kecuali ini yang membuat saya menangis. Sayyidul istighfar. Nasaba makkeda meti Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, "Eh Muhammad, iya jamina walengngi ummamu Muhammad. Iya ko nabaca mui ciceng ko wenni iye, natakko mati iya tu wennie, iya jalingi sessuruga. Iya ko nabacai ko essoi ciceng namate iya tu essoe, iya jalingi sessuruga." Puang Allah Ta'ala jalingi. Tapalalo iyaro. Nanti ka yonroi mate nenna ko de nassowenni to. Engka tau mate nenna. Deka. Iya ko de tamate wenni majessu. Degaga pallawangi yonroi mate. Makanya sama lagi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Apa? Tanya mani Ustaz Google. Ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya. Akan muncul itu. Tasuroi anakta lagi, apa tak apa. Ciceng mui baca. Iya, ko purani massempajang subuh tabaca ni ciceng. Purani massempajang mangaribi tabaca ciceng. Kamu yang mana? Iya, ko melo iya dampangi sininna tassalata tabaca Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Baca kata lu. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi, Puang, addampengetta lebih maraja dari dosa. Pammaseta pun lebih maraja dari dosa. Itu hadis qudsi, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya ko iya nabaca te makkeda Puang Allah Ta'ala sininna atassalanna iya atakku pura waddampengi. Ini hadis qudsi. Jadi, tapalai ro, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Pammaseta mi pawalakku harapka di dalam pakkasiwiakku. Ya, ko de tapi segi mabbasa Ara bicara di bawah ni. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi, Puang, rahmatmu, addampengemmu, Puang, lebih maraja naiya dosa. Wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasemu mi pawalakku harapka di dalam sininna pakkasiwiakku. Iya, tasanakkan lo Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Tabrak melo. Itu. Wah. Ko de mo patapala, iyaro nama iyana nomor tellu. Ya, ko de mo patapala, iya mati bawang ni. Aga iyaro? Allahumma ajirni minan nar. Iyanaro. Akkatellu. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Iya ko meki baca keluargata, Allahumma ajirna minan nar. Akkatellu. Wettunna pole Nabitta jokka-jokka ko naraka, nitai sininna ise'na naraka, tau tawai ranaka, pas massuni Nabitta, gilingi podangi naraka. Eh, naraka. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natampe? Iyaro napodangi, engka ga wedding nabaca ummakku naraka na de natampe? Makkeda naraka, engka iya ko nabaca katellu iya Muhammad e, lau tutu pintukku, na de natampe. Makkeda Nabitta aga, makkeda, "Allahumma ajirni minan nar." Salasa marrat. Akkatellu. Iya ko nabaca Muhammad, pura lau tutu pintukku na de natampe. Allahumma ajirni minan nar. Pe makkeda makkutu to, ko de tampe. Iyanaro tabaca, makanya timbangi ko purai. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Iya. Magampang muji tu tama suruga, Pak. Kan, iya, ko de' tu, de' tatama suruga, naraka to, naraka tutup pintu. Kan makkiro. Yang penting massempajang ki. Iyana tu nakkeda gurutta kali Sidenre. De', namuja ko paboto, paboto. Sudah boto. Iya ko passabu-sabu, tali massabu-sabu. Iya ko tau makalasi, tali makalasi. Iya ko pappangaji, tali mappangaji, tapi cidi bawang, aja lalo musalai sempajang. Nappa de' ko massempajang, ko pakessingi tongengi. Apa tadde maneng matti tu maja, ko makanja sempajang. Iya. Iya minasa ko makkeda de' to na massempajang, jemmu maneng, iya de' madeceng. Iya ko massempajang ko, iya na makanja sempajang tadde maneng. Namo saba, na kita makoto. Aga namo, we, meka je tama selleng, tapi de' ulle pappisawi minung e. Ulle pappisawi minung, makkeda kita de' madeceng ketama. Yang penting aja mau mabuk, kalau massempajang. Itu di bulan. Ternyata makanja sempajang, na pappisawi. Jadi, oke tu monro, makanya selama ini, memang inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Iya sempajang memang tanha anil fahsya. Najaga memang tahu. Iya na makanja, na sempajang itu tena makalele ni penting aja, sedih. Namu itu lo makan, namu bola rondang makalele itu sedih. Ko massempajang, tapi mega makkokkoe, imalo makkandang, ya, owe. Tapi de' to gaga ko sope di laut, ko kampung tette. Iya. Jadi memang mappattuju iya tu. Nah, itu sempajangnge malaeka. Iya tu nakkeda guru tadi, iya tu kata masalah pesan ini. Yang penting massempajang, aja langsung salai sempajang. Abbere jama, ko pasukku-sukku, ko mujama. Lega mana ku iya tu. Pada betul dio, makkeda taro mabbuka-buka. Iya betul makanja, nasaba makanja dio matu, pura ko massabu, mangano, pacci maneng alelemu. Maka alelemu tu musa di ko kacare pa maddatiri ko. Itu, ina mapaccinna, maka alelemu, maka wah, macare pa padahal panoro bukonna. Itu, ina mapaccinna, ini ko macare pa lagi makkaro, itu. Makkuitu sitongenna. Iyana tu nakkeda gurutta sempajang ko. Ko engka tau makkeda-makkeda runtu melalui guru de' gaga guru ko de' bisa-bisa nasempajangnge, iya mu macculi lagi to matti tu pada karata tau de' nasempajang mabbicara matu itu. Sampai itu. Iya. Iya, penting dijaga. Iya mu jawab mu ina engka mutajeng. Ko de' gaga jawab de' gaga mutajeng. Iyana tu nakkeda gurutta timbang kapai nakkeda timbang guru de'. Tongeng ko engka mujama ke tajeng, ko de' mujama manrasa. Enaka kepala desa de' gaga laporan, akibat tetap ditikam. Ya, ko kamu laporan, kamu teresa. Nah, akhir. Agama kita kan begitu. Nggak usah terlalu memberatkan. Oh, 50 kesalahan dalam sholat. Sempajang itu masalah mobil. Padahal itu cuma ada pada sholat. Ya. Engka tu hayya 'alas shalah, kemudian ada, jadi ndak usah dipermasalahkan. Itu ampai yoko itu Nahdlatul Ulama maka tiga rupa model. Nah, itu kata diri makai cuma ya memang harus apa ya, Pak, parellu passadia nasaba lahir batin ini. Lahir batin. Passadia batin di pakanjaki sikiri, pakanjaki jenne. Nappa ipatennang pappeneddingnge, ipabbuju memeng ati lokko Puang Allah Ta'ala. Iyana sisumpu nakko to katabbere, insya Allah. Nappa ko to mallapaleng engka yaseng rukun, alasanna rukun lafsiah. Fatihah mesti yang kalima dibaca. Takbiratul ihram yang kalima dibaca aja lokko Allahu Akbar. Wih, aga itu? Kira, tapi de' tosi nawedding mali. De' tosi nawedding makkoro. Jadi, itu biasa, bercerita Nabi Musa makanya. Iya. Nappa ipaccuri, ipaccuri, makanya biasa. Jadi, ternyata itu biasa, khusyuk, Pak, massempajang itu. Tende-tende, Allah. Wah, ternyata iya. Itu. Iya. Jadi kadang begini. Jadi Imam Malik, Pak, iya na pole bolana, de' metto na engka to dicumpu memang pokok joki. De' na kena cek. Pole bolana ka memang na jenne, na lettu masigi langsung Allah. Nasaba sisumpu memang ni pole bolana. Yopi mangkasaki, na de' na makanja tettona, de' na makanja bujuna tinna, de' na pahadiri nabitta, de' na pangoli alena, nappa katabbere, de' na kalapa. Makkaraja to Allah. Imam Malik. Cuma masalahnya ya curi Imam Malik, tapi carana dia curi. Imam Malik pura memang manjadi ko bola masikkiri cukup matteru, tuli sisumpu atinna langsung tama si Allahu Akbar. Yo ini to mundur saya. Sore pepe, kenapa tama Allahu Akbar? Tekko lo madeceng. Ini penting. Harus dipahami memang. Kadang-kadang kan makkoro, Pak, ini yang banyak merusak agama sebenarnya. Ini tabawa memang kalau makkoe, tapi tidak mengetahui bagaimana kaidahnya. Oke. Ini penting. Kemudian, jadi upasangi nasaba kan pergantian tahun itu sitongenna tau makkada kurangi umuru, makkadaki hakiki, makkada kita tattambai. Sitongenna kurang. Kurang iya, tai. Pada itu nggak tahu dia ngalala pematian ini, Pak, makanya kalau pasai. Kalau pematian itu, nah, tuli kurang itu. Iya, ko pura dipatang to 60, na tuli kurang makan dia. Jadi pura na target ko malata makan 60, 60, iya na 50, 2 tahun aja. Anak, tai. Oke, makanya harus dipassadiakan tole. Tapi engka tu tau, Pak, mate, mate namanya sempajang. Hukum itu sempajang, mate. Padahal dia sempajang, hukum roti roti. Hukum pasae, mate, tapi hukum sempajang, mate. Mate sempajang. Hukum pasae, mabalu, na mate, mate sempajang. Gega, iyanatu nengka istilahna pattarekae makkada, sempajang teppettu jenne tellu. Ko itu napake, de na salah, engka metto ko kita memang muga salah. Engka. Engka to hadis na Nabi tarampe. Na hadis mo napake, Pak. De tanya makkada kita tareka salah, itu tareka salah, de na tareka salah. Ini ni salah-salah, kita pahami. Iya riasengnge sempajang teppettu, narekko sujud paccappurengngi ku lalenna sempajangnge, yillauwi alewe ipuminasai melo massempajang pada sholat berikutnya. Iya ko to sujud paccappureng sempajang loro, itai alewe nipangolo ko Puang Allah Ta'ala meka massempajang assara. Iyanatu nasaba Nabitta makkada, "Umatku adalah umat yang paling beruntung karena meninggalkan satu kebaikan menuju kebaikan yang lain." Bettuangenna nanigi-nigi tau mannia melo pigaui sempajangnge, allalengenna pallawangenna wettue itu mallalengi sempajangnge. Jadi, iyako mati, namati sempajang. Iyana riaseng sempajang teppettu. Iyopi riaseng sempajang teppettu, cicing cukup cicingna. Api jemput. Selesai. Selesai. Nasaba de napahami. Makanya Imam Ghazali itu menulis satu bab khusus adalah niat. Magi ro niat, Pak? Nasaba makanya Nabitta, iya ko manniat ko siddi deceng, nacatat ni Puang Allah Ta'ala. Muni ko mujama, iya ko manniat ko jama sempajang assara, natakko mate ko sebelum assara, berarti kau sudah berniat melakukan sholat. Iya ko mate ko jalan matteru appalammu, tapi umurmu yang sudah berhenti. Iyana riaseng silampe lino umuru. Iyana riaseng sempajang teppettu. Kedua tu pemerintah, engka ko sujud paccappurengngi, engka ko sebelum mabbere selleng. Bilang, apa kira capang sempajang? Sujud paccappurengngi itu bere selleng. Hah? Iyanatu nakkeda, la, alasannya, la tada'anna fi kulli duburi sholatikum. Dubur. Toh? La tada'anna fi kulli duburi. Dubur. Biasanya dubur itu kan munri. Iya. Aja mututuki sininna sempajammu kecuali engkau membaca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Katellu, dua, Pak, dua, dua. Siba Allahumma inna a'udzubika min azabil qabri wa azabil fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masiihid dajjal. Itu ko pura baca bil alamin innaka hamidun majid to. Ko pura kita baca Allahu bil alamin innaka hamidun majid. Kita baca ni Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Tapalak mir. Eh? Itu. supaya dituntungi atitta tidak melenceng selama 1 tahun. Jadi, supaya tidak timbang. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu 70 kali. Iyanatu nabaca pangulutta Nabi Ibrahim, wettunna yaddeppang tama api. Tennia iyatu qulna ya naru kuni bardan wa salaman, tapi iyami nabaca Nabi Ibrahim, nakkeda Puang Allah Ta'ala, napodangi api, he api, macekke. Makkeda to panrita, iya nengka tau mammotoro, nabuangi motoro, nadappi mui baca, iya, de namarigaga tette. De namarigaga. Makkenrei nabuang baca. Tapi niga tau dapi baca masih lagi. Iya tu nakkeda to panrita, sebelum makkenre ko baca. Sebelum mammotoro ko baca. Mattenanno mammotoro baca. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu nabaca Nabi Ibrahim wettunna yaddeppang tama api. Apa ciddi aga potong pasibulu ayo nasu. Taro ko lapangangnge. Layang padi-padireng mani atu yaddeppang. Padena kamu le reppe dia pak masua. Napatappulo essona, okki lalenna api. Na 10 mani Muharram nassu. De' mani dalam masjid ini. Bayangkan ko siddi kampong tau 10 ngai, 40 sona jalan. Makanya de' mani masuk. Jadi, mani nanti nanti. Engka sejarah gurutta. Nah, gurutta Sirena So, Profesor Doktor Rahim Arsyad. Paui sejarahna gurutta Kali Sidenreng almarhum sibawa Pak Kahar Musakkar. Makkeda, iyaro Pak Kahar Musakkar wettunna kuala sibawa gurutta Kiai Muin, Kali Sidenreng, engka pengawalna yaseng Bongong Hitam. Nah, iyaro tentarae, iyaro nasarang Bongong Hitam. Nasaba terpisah gurutta, gurutta mi Kali Sidenreng sibawa Pak Kahar sibawa dua. Na macawe ni tentara, makkedai kere Pak Kahar, "Muin, iya ko mate ko mate tokka." Makkedai gurutta Muin, "Iya ko mate ko Pak Kahar, mate tokka." Masalaga pe ipigau supaya kusi mate. Nah, sikado, jadi sikado Pak Kahar Musakkar itu si gurutta Kiai. Nah, iyaro tentara mattembak, menurut sejarah gurutta Kiai Muin, de' gaga 1 meter ko lokko Pak Kahar. Lai jujju. Iyanaro naitembak, iya mana napaja tentara mattembak, cappu ni peluruna. Na tuli jokka wi gurutta sipaddua sikande, sikande, narero tentara mate. Apa cappu ni peluruna. Matei, leppani mappisau gurutta ku yawana to ajue. Sekada jua gasenna kenapa gurutta Kadaju mupile pattudang, nagiling gare gurutta Kali Sidenreng mitai Pak Kahar Musakkar, mappammulai palona mangngu lettu sepetunna. Mangngu, mabolong maneng nakenna peluru. Makkeda gare gurutta Kiai Muin, "Woi, aga mupake-pake Pak Kahar? Namakkumana tu pake, pada gaga-gaga oliu." Giling gare Pak Kahar, mitai gurutta Kali Sidenreng, de' to siaga bajunna macareta. De'gaga bajunna marigaga, makkeda gare Pak Kahar, "Iyase, waiko." Iya, naseng nakenna mo, iko de' tu kenna mo. Jadi mulai gurutta Kali Sidenreng, "Sedde kenna iko. Aga mupake de'?" Makkeda gare gurutta Kali Sidenreng, "De', iko aga mupake?" Makkeda, "De', iya ko makipe, pada ipassu pakeang." Bicara, makkeda gare Pak Kahar, "Tapi aja pake ya. Aja tali pakeang kita." Makkeda Pak Kahar, apalagi gurutta Kali Sidenreng. Makkeda, iyaro iya kuyakini, makkeda iyaro senjatae tauni makkibua. Na iya watakkaleku, Puang Allah Ta'ala makkibua. De' namungkin yaseng senjatae na watakkaleku, nasaba Puangnge makkibua watakkaleku. Inaro nayakini makkeda de' namungkin nulle appancaji rupa tauwe solangi appancajingenna Puang. De' nanre tu, wajujunna mi nanre nasaba buatan rupa tau. Nah, iya tosi gurutta Kali Sidenreng, nasa iya tosi. decengnge, makkada degaga atanna Puang Allah Ta'ala sininna sewwa-sewwa melo solangi siddi ata, narekko tennakkelorengngi Puang Allah Ta'ala de namarigaga. Nah, iyanaro sehingga de nakenna keloreng gurutta. Appijeppungi, tapi haid. Itu tau makanja patawakkal. Ini tuh napake. Ini tuh napake tau makanja. Dia kan baca. Appijeppungi. Engka hakikat to sitongenna, ko tau mappahang. Makkada ati sifatna mattulu. To? Tapi iyako nalettai Puang Allah Ta'ala, de nakkanre. Iyatu ampai de nanre ati Nabi Ibrahim. De na de natunu, lai tunu sa, de ni nanre, apa napatatteni sifat pellana. Coba. Piso. Ada sifat, kan makkira to. Tapi magi wettunna melo digere Nabi Ismail. Nagere Nabi Ibrahim anakna, de namenanre, de namenanre piso. Nabbettangi piso ko batui, ko dua batui. Tapi nagererangi ko anakna de nanre. Magi? Sifatna ni piso e manna lega. Iyanatu nakkeda, iyako leggai sipa'na nu makkasolang, de' tu nakkasolang. Racungngi sipa'na maddacung, iyako leggai, wae biasa. Iyatu napake tau panrita. Iyatu ampe Abu Bakar wettunna engka Umar, Umar, engka tae pole India bawa racung ula, bisa ular, nabaca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim." Nappa dimusikaja, cakku, de' namarigaga. Iyaro nabaca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim." Tapi jangan kita coba itu. Kalau kamu yang malah dua empat, de' nampa tabaca, iyaro tilu, insya Allah, mapak siante ko baca. Apa de' na pada keyakinan, makin de' na paham. Tapi kadangkala, tassiddi keyakinan, iyapa nabattu tongeng, ko de' na gaya umri maka. Ita dari Nabi ta wettunna ko Gua Hira. Melo disoro koro batu, melo masuk ke musuh. De' na masero, pamali makkeda, "Wallahu ma'ana, Puang Allah Ta'ala sibawa." Apa-apa yang dia, melo lari dari cocok. Melo maju merasa butuhkan. Mau berubah mana? Engka mi garangka, lo tappa masero, cuma engka mi cicak tu melo teni, iyanatu apa natomba mani Yahudi. Maka engka je soke je, engka je naseng sau-sau garangka. De' na mungkin iya naseng sirang garangka, de' na sope ko kata utama. Mati. De' na mungkin de' na sope. Na maka loppo, na de' na mungkin maka loppo ya, na maka cika. Tapi naseng kato je marica. Iyanaro apa cicak teni. Iyanatu ampai nasoro na tattu gitu. Jadi makkuami tu, apa semua tu. Ya, dari negara wedding tonroi makkatenni, ri maloppo di Puang. Iya. Inang ri balawo si, iya,